Jadi songonima raja nami nunga 10 hami majalo pangurupion sian naho takami do nama kaholongi hami boa raja nami ngaboyu dutat kaulota menurut si kota dari bulu kabula tabuti bapak tayo tarai naroha karjul mar mengalap pakar kita orang tahu do perlu di kupar raja Dosurata raja nami siani semeta perjulu naroha nami ala bulu naroha buku naroha nami siapa kamu marah karjul mangulu gari jalawas bihita namar donga tubu paparanio puta togari tonang buru nami bere rajani sahuta dohot ale parjolo ma truhita namar donga tubu nungai buat kalau siad dusni tahita ditiki nama ngarang-rangi ulaonok kita nunga dosrohata ala tulu dohita paparanio puta togari tonang siakana may tutusongan ni nak kaninga pusubu si pai dua raja buku siap pudas si mare siap dos ni tahita anggidoli si mare ma songo persaut asadabok ma tutusongan ni dok ni hatanina tua tinalikinna kuling tados tu holi bolo marulau kahana anggina ma nagabe persau manang banat boli dido hatanina tua maluga mainna persulu bolon maluga manopi molo hahana marulau anggina ma nagabe banat boli siados nirohata nunga disobeau majalo dos nirohai hujalo mai di baga sesangaki dohot las niroha dohot uduk niroha laho mangalusi akka suku-sukun ni rajani hula-hulata bulung idakana do inna bulung iratinga hatani hahana do hatan yang gina alai anggobonana sadado. Jadi tungaupe nama katai mangalusi suku-suku ni ula-ulata hatani pai dua ni suhu mai lumobi hatani bonani suhu suak songonima dihamu wakta inatta sori pada paniaran ala naik utama makatai yakta raja molo tungarok pe ate ya kasih hatamuna kainata nami nangek mahamu marhusip-husip asa denggan makatai yakta raja suak soni maju hamu wakta raja ni parburung nami tinggi hamu raja ni boru ati adong nanaik si pasahaton nami nanaik si ulahonom muna manak si ubasa muna asa tinggi hamu lumobi mai di parlopes nami suak soni maju hamu raja ni dongas sahutan nami sian dongas sahutan nami dos niroha Sri Mulia dongas sahutanami satahi sauluan didok hatani indah tua tinali kaulat lorong botarro anggogotana sisada anak sisada bodoh hita namar dongas sahuta jala sisada ulau nakte asing-asing margata jadi sahudula do hita raja ni dongas sahuta laho mangadopi hula-hula nami raja Silaban tarlumobi mai dihamu na umar sangapi hami rajani hula-hula nami silahi sabungan tulak suhuk nami siregar tulang rorobok nami sialagan hula-hula na martinodo raja sibarani hula-hula na martinodo siregar hula-hula anak majai sibolon raja nami raja bolon Puraktana doami makatai do raja ni hula-hula nami adorak sau pasangat kami hamu jadi ala na jupak tikina naing makatai hami do raja ni hula-hula nami raja Silaban tamado hami pasangat pok kamu raja nami asa dapok somoni dok hatanina tua-tua dijolo hamu siaduon dipudi si paimao di tonga-tonga si pasangapon di tonga-tonga gabe panuturi
Raja Nami Raja Bulun tangan doin na botohon ujung ngaima jari-jari nakikon nanya makatai do Raja ni hula-hula nami silaban ati adongan nur Raja Nami na hurang lubi jumolo hami marsat tadi dapat titikina dapat diobasna rodo hani majalo patuturio siak kamu Raja ni hula-hula nami do tulang nami saluna sidopoli mahami kupasatami matiki tuamu Raja ni hula-hula nami Maulia tema dilakukan raja yang kurang berkesan. Oke, diminta nomor 27 silakan proses tujuan. Boleh ditaruh aku dan pola masih lagi tambah hingga hari ini persau julur ka sadarion ngadu suruh hakka. Au sumur persau di lota di sadarion kita nomor 22 teh suang sori manang dihamu na nami asa munang dodo hamu jonok kap disol pakai hamu na hukas pakai mu asa dong no suruh nami bahu ada bot raja di guru maritona doho dibere nami asa tomba buat tak bulan muna manangin mahamu di sini suang sori manang dihamu na dong asa nami doa sahuta sia sanjaya doa sahuta sia tiba asa mendatangkan mahita bisa mahita raja di doa sahuta terlalu lima dihamuna para raja nami hula-hula nami tulang suruh nami hula-hula nak tidur raja nami inang suri padang nakin takas diharawuna bunga Jalo hami perbuibir dohor teke sahat asa dohor nami ma raja nami dalam kira sahat puna asa bager ma namar halto dulu do namar dulian oras ma musa duhutna napa sahaton ibas mahani na mengatur ima son di calon nami di perbuibir dohor teke nama unang kira sahat puna nau kubar sewi kami naktir raja nami merdosi ma raja nami dihamuna hula-hula nami Hasibuan tulang suhut nami Raja Tubuh tulang suhut nami Manado tulang roh nami Panggabean di hula-hula nami hula-hula namar tinulohon Raja Tubuh hula-hula namar tinulohon Kutasoi hula-hula namar tinulohon Banjar Nahor Raja nami di Runda dua-dua ratin di buluduri satu hal jari moto hari do takas tutup angka hula da burdu tulang na burdu narikas mengajari hati ditikiran ng raja nami lastikyor matangidua kami ala na bulan nami mapakatayo do raja yang mengguru nami hari torang bolo kung ada orang raja nami na orang gobi di pakataw nami asa to kutul yang kami sido ko nami raja nami tulang mau lihat mah dihamuna raja di amang guru kami hari korang abu tahu dia amang guru teh nauli Raja Nami perjuru tapasahat hamu ya teh dirohata tu amang nomor 2 di bata asido korong nirohan totong amang dumani hitam mangarang ni hitam bu hitam tubuh di bagasan ahi pasir jalan di bagasan las nirohan ada roksotan menguti amang guru di rokna dua-dua itu buah niare 12 buah di bulan asa raja na hita mangguru mapatai pasata rumah tuhami 3 bergunan maula de Raja Nami songo didok lihatani na tua-tua do totong donon nami baris-baris nipati gajah na irura Pangaloan maulod manuru raja daedo soluan maulod pioluan Sairo matong akta pasamotan. Muaik Raja Nami dinamangido hamu dipinggat panukunan asaron nami matudu tujoloni rajai. Guru nami pasata mutakung ai beka tujoloni rajai. Gali majalah horas majalah gali jadi guru. Nunga tutu takas senjalo kami di song pinggan pasu pinggan nahot di huluran. Asa dohor nami ma so kata pangiduan yang kata yang pasu-pasu satu harta perdeka basai
Disol pihak di atasnya napurakiar silakan aduk asoman di boru di raja. Pinta di udah sadar orang guru asal ya ada tujuh ya ada tujai tutik kinaro paunya mata nama tua di mata. Adong bisa disol perkui sakti seribu perkui sibir ditordin. Saya lihat mato tujuan nyarion dihitan nama budak-budak baru sakti madini sakti matuku komarta kormarimu jalan patak sama majuara asal bintang daun itu guna sumoro tujuan nyari kita nyulut to anak dari sebuto mengata saat guna sawi majuara adong musim son rupiah dan bulak napi natupani pamarentah tas pas rohani amat daraja sosoni nyata suri badak asal silanan dulu silanan itu pak dana semua orang baru sendiri kan kita yang malas di rohan lalu disawat pihak dari baru tanggo naulang omma semua simbol kita di nama budak-budak baru di dohon di parahota dari gad tujuan nyarion asal dapat yang soal hata nina dua-dua balik tanpa gabe di dalam situ duluan hari tersebut berdua gabe meninggal kita atau masih Paulo luar asal soal tagadi nama dulu ma berjadi guru sabunnya nama rata-rata tua materaja tabu bumi atau amat dari kata pilih tadi dulu kita senarion asal syaratnya soal hata nina dua-dua saat sulma sama kemudian luar tak kasih dalam kami isi tiga kalkunan lelek pahita nak menjara saat kita tukang kalian raja baru jilok na tua nunga tutu nakin tapar saulihon si panganon na daru nau pinatupa ko na yun sa katuhani matur daras jarak mah melopang na daru nau pinatupa ko na yun jala sebu buas min ICQ dua nang pina dua meneh asal dapat semua hatan ini dua asal gudang sebutong-butong penting si berditordi saya pamurna semua itu lagi saudara tubuhi si paulan berusaha dulu baik dari si pania uli akan dia bet kepada sakapi saya malupa ma amatan dia bakal mudah jadi asal bakal mengarah kemudian dia kan dulu dia oh tahan bulan-bulan pernah mengatur tugas dana madi hamuna amang guru asal aja do Tuhan diuhung tidak do Tuhan hosan sise suku mulai diuhung sise mulai dihakat saya jolo di nang do asalnya nunggu saya jolo di pangan do untuk asalnya suku amang guru ya nama nunggu mahamin wae dihakan si panganon no pinasa kumai dia malakangna dia maunna dia mahatana dan dia mana hidupna amang guru alayang guru ada usul yang disiapkan di suku-suku nabi di dokter dua produk sebangunan mudah-mudahan bagus sih nak kita jalan sih hamuna tinggal perkunan orang nalima Tuhan juga bisa mengikat pengadusi imatutu raja nami hatani na dua nama dok sisena mulani hata sukum mulani uhum ya nung ngamani se jalamanuk kamu raja nami tersingok di hatani si panganon masak nauk tapar saulion songok katani na dua dodohon nami marbau taduk marbau holi-holi godak si butong-butong otik si beriton di pamurna semayatok kupamatang muna saudara tubuhi sipasindak panaili may si paneyak holi-holi asa si titi may na si opa kolang-kolak pangarahok na tuksongonipe si panganon na boy tarpa kupahami amata di batama namanggohi pasu-pasuna asimarohani Tuhan marhide tangiang dok pasu-pasu murah janami sailam ditabay matong akapasamota dihami parburong muna anggia boy tarpa kupahami si panganon na tumabo baik pasangat kok kamu rajani hula-hula nami
tersingok di hata manak situhuni sepangano masak na bersaulio raja nami panggabea perhorasan do buah-buahna butima mau ya tema raja di guru las rohanami bigi di hata mulai panggabian perhorasan do HP hidup na asal lorong nami masuk akan dan dua asa tipu dulu matimbang pada tahap tu bakal lorong saya manumpang masuk anak tadi batana di kijang saya matamba di hapna pas sambutan betul pasabonan di lima di duduk di sinakongan martabat apa matung di hapna uli martabat apa nang si na adongan betul raja di guru merdaka sebuti markota belum di debat asa marakun do nauli mardongan do nadengkan siapna sebenarnya hudur sidongan sebenarnya mardalan rating di buduluri jait na si jautan siapun di panggabian perhorasan namun hatau punai raja di guru dia maduai di nagabi si taring orang gawe jala oras raja nami ido tutu raja nami saya marak bolauli mardongado nadenggan noaipe takasma alusan nami siap ma songon na hudul sidongan na songon na mardalan si takas ni panggabean si takas ni perhorasan Ano sa pudon? raja nami raja bulung nasugot di pernakok ni mataniari nung marohami madapotok kamu tubagas muna ima nalaho mabuhay ulauta apala di dikyon duk sikul hita raja nami marbu si buha-buhay rapulur do hita tubagas joro ni kuhata mabuan anak kami naung gabe helamu borumu naung gabe parumain nami ima dinamajalo pasu-pasu perbagason nasida sia tuhata marhite na posona udutusi raja nami di bulan nauksal nung ngarohani tubagas muna madda potok kamu laho manobahos sobahonon nami laho pasahatos si pasahaton nami solo sobani humami palas rohani rajai ima ditikki nabar kudus saut kita uli jala denggadru laut raja nami uli jala denggadru hita masih paululuan siadus tirohat raja nami ditikki namar kudus saut nuaik pe takasma atau katahonon nami asa tu takas di bege amat raja inata sori bada raja nakidokon raja nami raja bulun tarsingok di siap kukma songon lahudul sidongan na songon na bardalan 170 juta ma raja nami sobani humami songok palas rohamuna ditiki namar kudus saut kita nunga kupasahat kami 120 juta rupiah sitobol mai raja nami diari nauni diari na dengganon nengro mahamin ya raja nami pasahat ton ada nabok manang panggoh ini sinamot 10 juta rupiah naik molodung mangaradi hamu raja nami asarohami manobahamu alayatum adong lahurang lubi tuturihamu hami sidopoti mahami raja nami tarsingo sitakas di panggabean sitakas ni marhorasan butima mau lihat mah raja di guru oke hamna subuh siapa dan nami takasdo di penjuru tamuna di kakatayu di raja yang memberuta nakin di Indonesia sinamot di beruta 170 juta menjadi dikinar hama sinamot kita nunggu di pasahat 120 juta rupiah tohoi mau lihat emak ope di hamuna mengguru nami ada orang so tahu tidak tahu laut romamu pasahaton pangguh ini sinamot doh akan apa peno tuhani budak-budak malah cara jana bisa oras dihamu musuh kolon nami suruh nami
sama ngaradia mo saka pasahat asa gok akan nauni gok akan adik katupahnya mata di badak ama akad dinami ala na yang romahani pasahat ton pangguh ni sinamot turaja ni hula-hula nami silaban asa beda mama nahupan sih Horas malay, horas mainang nang dihamu salu narajani hula-hula nami bison nung ngarohami pasahaton ada nagok asa marhiti tang yang muroja nami gok mattomak kanauli gok akan adenggat tupawon mata dewata dihami rajani parburon muna biharoro nami upasahat kami matuhamu rajani hula-hula nami panggoy ni sinamot makrolas di roha mau dihamuna jala jala mau mati bagasan las di roha pasame